Шупашкарти 5-мӗш гимнази туслӑх утравӗ пулса тӑчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри общество палатин пайташӗсемпе, общество организацийӗсен хастарӗсемпе тӗл пулчӗ. Тӗлпулӑва Раҫҫейпе Крым пӗрлешнӗренпе ҫулталӑк ҫитнине халалланӑ. Чӑваш Ен Крымри ентешсемпе телекӗпер йӗркелерӗ. Крым, Севастополь хули Чӑваш Енпе хальтен туслӑ ҫыхӑнура ҫеҫ мар. Икӗ региона ял хуҫалӑх, сывлӑх сыхлавӗ, вӗрентӳ, промышленноҫ тытӑмӗнчи проектсем те ҫыхӑнтараҫҫӗ. Нумаях пулмасть Чӑваш Ен делегацийӗ унта пысӑк йышпа кайса килчӗ. Чылай килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ унти лару-тӑрӑва лайӑх пӗлет. Вӗсене Крымпа Севастополь хулине Украина шута илмен. Заводсем юхӑнса кайнӑ, промышленноҫ аталанман. Хальтен вӗсен Раҫҫей ҫемйинче ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ. Пире унта питӗ савӑнӑҫлӑ кӗтсе илчӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн пурте пир астӑватпӑр пӗр ҫул каялла мӗнле событисем иртсе пулчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра унта пурӑнакан халӑхсем вӗсем тӑван ҫӗре, тӑван ҫӗршыва киле таврӑннӑ тесе калама пулать ӗнтӗ. Чӑваш Енпе Крым телекӗпер меслечӗпе ҫыхӑнчӗҫ. Унта пурӑнакан ентешсен кӑмӑлӗ ҫӗкленӳллӗ. Севастополь правительствин наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен департамент пай пуҫлӑхӗ Владимир Рябыхло, наципе культура пӗрлешӗвӗсен ассоциацийӗн председателӗ Валерий Миладан, Севастопольти чӑвашсен наципе культура пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Любовь Тавлуй, унӑн ҫумӗ Андрей Яковлев Михаил Игнатьева ӗҫлӗ тӗлпулупа вӗсем патне килнӗшӗн тав турӗҫ. Малашнехи тӗллевсем пурнӑҫланасса чунтан шаннине пӗлтерчӗҫ. Сывлӑх, эпир питӗ сире кӗтрӗмӗр. Чунтан савӑнса сире пурне те ҫирӗп сывлӑх, ырлӑх, кӑмӑл-туйӑм, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем, телей сунатпӑр. Хисеплӗ Любовь Егоровна, Андрей Васильевич, тайма пуҫ сире чӑваш халӑхӗнчен, сирӗн ыр сӑмахусемшӗн, пире саламланӑшӑн. Эпӗ сире чӑваш халӑхӗнчен ырлӑх-сывлӑх, телей, тӑнӑҫ пурнӑҫ, юрату, нумай-нумай ача-пӑча пуласса сӗнетӗп. Республика еткерлӗхе ҫавнашкалах Севастополь. Регина Кубайкина, Алена Алтухова, Сергей Рябчиков, Республика.